Belajar lebih tenang, menikmati hidup. Belajar berproses tanpa banyak protes. Tak takut dibenci, juga tidak mengemis untuk disukai. Selalu berusaha menjadi lebih baik lagi dari diri kita yang sebelumnya. Mulai dengan bismillah, niatkan karena Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan selain dari Allah Subhanahu wa ta'ala.